Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Малум тирвал, алай йисалай башламишна чи зурба гьукуматда хизандин кӀанивилин ва вафалувилин югъ къейд ийизва. Чи гьукуматда, чи лезги чилел гзаф туькӀвей хизанар авазва. Гьахьтинбурухъ галаз, садахъ галаз таниш жез чун атанва Курхуьрел, чи рикӀ алай дуст, лугьудайвал, къелемдин дуст Райсудин Набиеван кӀвализ мугьман хьанва. Абурун хизанда вад аял чӀехи авунва, чпи уьмуьрдин шегьредал акъуднава, пуд рушни кьве хва. Абур алай вахтунда чи зурба еке гьукуматдин гьар пипӀе авазва. Гьабурузни чпин хизанар ава, гьабурун уьмуьрарни чпиз кӀандайвал кьиле тухузва. Заз чиз, чи райондин чешнелу хизанрикай сад тир Набиеврин хизандин тарихдихъ галаз, гьабурун яшайишдихъ галаз чна куьнни танишарда. Ва къе заз лугьуз кӀанзава чи тамашачийриз, Райсудин Жалавхановичла алава яз адан кайвани Сарижат вах алазва чи суфрадихъ. Чаз квез салам алейкум лугьуз кӀанзава. Къуй алукьзавай сувар, 8 лагьай июлдиз чи халкьари къейд ийизвай сувар, хизандин, вафалувилин, муьгьуьббатдин сувар квез мубарак хьуй. Куь 56 йисуз санал яшамиш жезва, аялар, хтулар чӀехи авунва, абуруз тербия гунва, ихьтин чешнелу хизанар чи лезги чилел артухарнава. Им хъсан кар я. Райсудин муаллим, Сарижат вах, чаз куь хизандикай куьне лагьана кӀанзава, куь, чаз чизвайвал, 66 лагьай йисуз эвленмиш хьанва, залзала хьайи вахтар, гьам гьелбет четин вахтар тир, чи рикӀел аламайвал, а вадеда куь хуьр масанал алай тир. Чна гьа ибурукай башламишин куьрелди, ахпа куь хизандал къвен, гадайрал, рушарал, хтулрал, ва заз чи тамашачийриз мад лугьуз кӀанзава, са тӀимил рикӀел алатзава, багъишламишун тӀалабда, Сарижат Турабовни чи машгьур меценат, машгьур карчи, эцигунарзавайди, строитель, Зураб Турабовичан вах я, ам чи гьамиша адал вил алай кас я, и кӀвалахни заз къейд ийиз кӀанзава. Чухсагъул, чан сагърай, гьам рикӀел атана, чи кӀвализ атана, чун рикӀел акьалтна, куь чан сагърай. Саки чухсагъул квез, чан хва. Гьукуматди гьа ихьтин кӀвалах фикирда кьуна, майдандиз акъуднавай еке суваррикай сад тир 8 июлдин сувар, им хизандин, хизандин кьилин, хизан арадал гъунин, хизан хуьнин, хизанда авай членар дуьз рекье тунин, тербия гунин, ибур вири гьа и сувар квайди. Гьа и суварин везифаяр тамамарзавай ксарин хиве авайди гьа и кӀвалахар. Гьелбетда, за чахъ галаз сад хьиз и сувар амай юлдашризни, амай хизанризни, амай диде-бубайризни мубарак ийизва. Къуй гьабурун кӀвалерани шадвилер, бахтар хьурай. Къуй абурун веледарни чпин рикӀевай хъсан мурадрихъ агакьрай. Лугьун лазим къведа хьи, башда гьар са хизан арадал атун патал, амма гележегда хуьн патал четинвилер тӀимил гьалтзавач диде-бубайрал, хизанда авай амай членрални. Чи мехъерар 1966 лагьай йисан августдин вацра хьайиди я. Лугьун лазим къведа, а вахтунда музыкантарни чи хуьрера исятда хьиз бул тушир. Гьабурни кьит тир. Абурун чахъ авайди вини кьил, чӀагъанчи и таф тӀяди кас, кьве зуьрнечи и далдам яди кас, ибур тир. Чна чи мехъер а вахтунда вири меслят хьана, къуни-къунши, мукьва-кьили, жуван хизанди амай членар, чна меслят авуна, чна зуьрнеяр гъида. Зуьрнеяр гъана, инал чи вилик квай багъда акӀайна суфраяр, акӀайна анал вичиз лазим тир къайдада, кӀвачер кучудна ацукьна чи бубайрин къайдада, гьана кьиле тухвайди я и мехъерин зурба межлис. Межлис лап пакамаз башламишна, лап геждалди давам жедай. А вахтунда мехъерин яргъивални пуд югъ тир. Пуд юкъуз далдам гатадай тир и мехъерриз талукь яз кӀвале, или гьаятда, или герек тир маса чкадал. Чи мехъерни гьакӀ хьайиди. Чаз мехъерин вахтунда Музыкантрин рекьяй куьмекар гайиди я Алкьвадар гуьгъуь Гьажиди. Гьабурун хуьряй тир амай далдамчини, амай муькуь зил кьазвай касни. Лугьун лазим къведа, чи хизанда вад аял арадал атана, вад аял хвена чна, кьве хвани пуд рушни. Абур вичел лазим тир вахтунда мектебриз фена, мектебар кӀелна куьтягьна, лазим тир къайдада тербия гана абуруз, гьам кӀвалин, гьам мектебдилай гуьгъуьниз маса чкайра жезвай мярекатрин, и тербия аялри чи куьмекдалди, гьелбетда, кьуна, чпиз вуч гузватӀа, вуч лугьузватӀа, гьикӀ тербия гузватӀа, гьикӀ чеб дуьз рекье тазватӀа, гьа и месэлайрал аялри дуьздаказ амал авуна. Сара, сара, Райсудин муаллим, Сарижат вах, заз куьне куь хизандин сифте йикъар, Райсудин муаллим жегьил вадеди гьихьтин тиртӀа рикӀел хкана кӀанзава, вучиз лагьайтӀа сифте муьгьуьббат, сифте хизан атунин, арадал атунин сифте акунар абур гьана авазва. Гьа вахтар рикӀел хкин. Ам вожатель тир гьа вядеди. Зун 11-лай классда авай ученица тир. Ахпа ида чархар яриз хьана гьана ратӀуз. Чавал. Ахпа вуч акайса, зун бегенмиш хьана, гьакӀа чархар язавайди кьван. Чаз рагьмет хьайи Сулейман муаллим лугьуз, Сулейман муаллим къвезвай тир ЦӀийи хуьряй. Гьадан тарс гузвай тир. Гьада велосипед къачуна чи классда арада атӀуз чархар ядайди. Ахпа чун эвленмиш хьана, чаз сад-садаз бегенмиш хьана, ахпа мехъерар авуна. Гьада характер зазни бегенмиш хьана, гьада зи характерни бегенмиш хьана, чна хизан кутуна, чан хва. Вад аял хьана, гьабур тербияламишна, гьабуру кӀелиз туна, чӀехи Жасминади Питерда медучилище куьтягьна, гьам зи стха Зугьраба тухвана, чан сагърай вичи, гьана кутуна аял. Ахпа Питерда кӀелна зи чӀехи хва Расимани. Ада промышленностдин рекьяй, ада птицефабрикаяр, гьана гьахьтин кӀвалах кӀелна ада, пищевой рекьяйни. Сельхозинститут. Сельхозинститут. Муькуь пуд лагьай Женекади педучилище кӀелна. Асита и магазинрин рекьяй гьа кӀелна. Ахпа Гурама, атӀа прорабвал, гьам гьадан Питерда кӀелайди я, прорабвал кӀелна, исятда ам Питерда ава, кӀвал-югъни хьана вири, чпин дережайрихъ агакьна, эвленмишна, чпиз хтуларни хьуй, птуларни хьуй, я чаз хьиз, вири эвленмишна. Куь аялрин тӀварариз килигайла, заз ина виридалай гъвечӀи хва Гураман тӀвар ихьтин зи фикир желбна, чи лезгийриз ихьтин тӀвар авай туш, за чидайвал. Гьа тӀвар гьинай атанвайди я? А тӀвар ци патахъай икӀ лугьуз жеда. Орджоникидзе кӀелдай вахтунда чахъ галаз авазвай къвалалай курсуна, къвалалай курсуна, исторический, ну, са грузин авай. Гьа грузинди, хъсан къаш-къамат авай, ихьтин акьуллу кӀвалахар ийидай, гьахьтин вичикай патав гвайди кефихан тийидай, гьахьтин куьмек гуз гьазур тир, ихьтин гада тир ам. Чун гзаф йисара гьакӀа сад-садаз акваз, сад-садаз таниш хьана, чизвайбур хьана. Ахпа зазни идан къилихар, идан амалар, идан вуч кьиле тухузвай къайда бегенмиш хьана, за им рикӀел хвена и тӀвар. И чи хизандиз ругул аял ам хьайи вахтунда, чнани меслят авуна, ихьтин ам авайди чизвайди заз лагьана за, чна гьадан тӀвар Гурам эцигин, гьадан тӀвар Гурам тир. Ахпа бегенмиш хьана, гьа и тӀварни чна гьадал эцигна, гьада къенин девирдалди яшамиш жезва, вичизни бегенмиш я, юлдашризни бегенмиш я, мукьва-кьилийризни бегенмиш я, адан къилихар, адан вичин хесетар, ада вуч кьиле тухузвай къайда юлдашрихъ галаз. Амма гьахьтин кас я Гурам. Вичи тӀвар гайи касдал атанва. Лезгийрикай сад лагьай Гурам. ГьакӀ хьайила Гураман тӀвар гьакӀа силли хьанва чи жегьилрин арадани. Ам гзафбуруз таяр-туьшериз кӀанда, гьуьрмет-хатур ийида. Гьадан тӀвар кьурла гьабур са кӀвачел акъвазда. Гьамиша жузани ийида, Гурам хтанани, мус хкведа, гьикӀ я, вуч я лугьуз, гьамиша жузада. ГьакӀ хьайила амай аялрикай инал Сарижата вичин фикирда авайвал лагьана хьи башта, аялри чпивай алакьдайвал, чпин мумкинвилериз килигайвал, чпин чирвилерин дережадиз килигайвал, ялна, кӀелна. Пис кӀелнач, хъсан кӀелна, кӀелиз фейи чкайра, чеб хъсандиз, тербиядин жигьетдай, чирвилерин жигьетдай, чпин гележегда кӀвалах тешкилунин рекьяй. КӀвал югъ хьана, чан хва, секин хьанва. ЧӀехидини гъвечӀидини Питерда ава, чӀехи рушни гъвечӀи гада. Жасминан Гурам Питерда авазва. Гьабур чпиз кӀвал югъ хьана, секин хьанва. Гьабурун юлдашар вужар я, шумуд аялар ава? Гьабуруз, Гурамаз пуд аял ава. Кьвед абур я? Кьуьдхуьрар. Кьуьдхуьрар, рушни гада. ЧӀехиди гада я, гьадаз. Ша чна мехъер авуна гьа хтулдиз. Ахпа Жасминадиз кьве аял ава, рушни гада ава. Гьабур кьведни эвленмишнава, секин хьана, чпин кӀвал югъ хьана, секин хьанва. Гьабурузни кьве-кьве аялар ава. Зурабан компанияда кӀвалахзава? Ваъ. Чпи кӀвалах. Чпи гьанра медучилищеяр куьтягьнавайбур я. Гурама гьада компанияда кӀвалахизвай тир. Расим Астрахандиз Расим Астраханда ава, вичин магазин гва, и строительный товарар гьабур аваз. Ахпа вичин кӀелин рекьяй адаз гьана кӀвалахар амач кьван. Бизнесмен я ма? Гьана ава. А муькуь Женета Исунтикида ава, ада итим военный тир, гьана кӀвалер гана адаз. Гьана яшамиш жезва. Ахпа Контрактник тир. Контрактник. И гъвечӀи руш Дербентда ава. Дербентда ава, Асият, я? Дербентда ава, гьадан са частный ана магазинда кӀвалахзава. И йикъара хтана чаз ама, Жасминадин гада, вичин аяларни галаз Дербентда ял яда лагьана. Туристар хквезва хьи. ТахьайтӀа абур Болгариядиз, инуз-ануз физвай тир. Ахпа цӀи инуз хтана. Гьана кӀвал кьуна чпи, са 10 къуз ял яна, чи кьиливни са кьуд югъ хьана, чахъни гелкъвена, чаз продуктар гъана, чакай хабар кьуна, чпи бубадин день рождения поздравить авуна гана, идаз кепекарни вичи хъшана, чан сагъ хьуй вичи. Ну, июндиз куь хайи югъ тир, июндин 27. 27-даз квез хьи 82 йис. Тушни? Мадни яшар хьуй, кӀвачелай сагъ-саламатдиз, хтулрин, балайрин путулар ви муьтӀер алатана сагъвал хьуй. Квез гьикьван хтулар хьана? За шумуд хтул ава? Чаз 13. 13 кас ава. 13 ая. 14 лагьайдини жезва, 14. Мукьвара рекье ава 14 лагьайдини, адан лув гуда. Ахпа заз и гаф кватай чкадал, фикирдай акъатдалди алава хъийиз кӀанзава. Питерда авай Расим Астраханда бинеламиш хьанатӀа ман. Адахъ службада, Севастополь служить ийиз ма. Службада са армянин гада галай. Артуш лугьудай. Артуш тир тӀвар. Артуш хтана вичин ватандиз, им хтана вичин ватандиз, хъфена Питердиз, ана има Европада вирилай чӀехи комбинатдиз, животноводческий комбинат, Питердин къулаллай. Европада вирилай екедалди гьама вичин кӀвалахдин вадида. Гьукумат яз амай вадида. Им гьана вичин пешедай хъсан кӀвалахан кьабулнавай, хъсан кӀвалахизвайди. Къвердавай, къвердавай а чка зайиф жез хьана. ГьикӀ гьукуматдин кӀвалахарни кьулухъ-кьулухъ физвайтӀа, гьа гьана зайифвилер хьана. Самбар абуру вакӀар хуьзвай чка тир ама. Хкатиз акурди гьукуматди анани сокращенияр кьиле тухвана. Ида вилик кумаз вичиз кӀвалахидай чка гъилихъ тавуна. Гьадалай галаз сад хьиз Астраханда авай и гадади, Артуша идаз зенг авуна, хабарна. Вун къведатӀа лагьана, ина ша, ина ваз кӀвалахни жагъида, ина ваз лагьана яшамишдай кӀвални жеда, вири жеда. Амма атана мугьмандиз килигна, бегенмиш хьана гьада гайи шартӀарал. Бегенмиш хьана, гьада гайи чкайрал кӀвалер абурни ида вичин патаз акъатайла ремонтар тӀарурни вичин патаз хкана, ахпа хизан галаз хкана, хизан галаз ацукьна вичин кӀвале, хъсандиз вичин чкадиз хкана. Вичиз кӀвал югъна хьанва. Идан лугьузва, гьабур арада авай дуствал. Дуствал. Куьне и грузиндин тӀвар куь аялдал эцигна. Ида куь хизандиз санлай ихьтин къачурла, ихьтин къиметни кваз, фикирзавай касдиз аквазма, куь хизан интернациональный, интернациональный я, ахпа масадахъ галаз ихьтин алакъа хуьз алакьдай, гьабур хуьз жезвай, гьам генани мягькемарзавай хизан тир къалурзава. Чи кефи хайи аял авай туш. Я аялдиз экъуьгъунни, гьахьтин негьакъ ихтилатни чир хьайи туш. Ида гьа мисалди балаяр, Асият бала, муькуь Гурам хва, гьакӀ лугьуз рахадайди им хизандихъни. Я зи кефини хайи туш ида. Райсудин муаллим, заз гьикӀ чида лагьайла, зун телевидениедиз кӀвалах алатайла, гьадаз гила зун вуж ятӀа, нид ятӀа чир хьана, ахпа за ийизвай кӀвалахар акурла, гьада гьамиша ихьтин са шей за тешкилайла, гьада лугьудай, Гила икӀ хьанва, гила хъсан жезва. ГьакӀ лувар кутаз гьамиша за гьа школада пионервожатый яз аялрихъ галаз кӀвалахзавай гьа къилих, умун къилих лугьуда ман гьахьтин. Ахпа гьа кӀвалах заз чиз, къени чи гьа дуствал ама, Ресуни муаллимдиз са куь хуьре хьиз, вири районда гьуьрметзавай кас я, республикада гьуьрметзавай, Лезги газетда постоянно, гьамиша макъалаяр акъатзава. Ктабар куьн акъатна, за исятда зи чи виликни гьабур ква, шумуд акъатна ва гьа и ктабар акъудун, заз чиз, ваз и аялрини куьмекар гуз куьн. Ктабрин месэла лагьайла, ктабар зун ахьтин зурба писатель яз, зурба шаир яз, зурба журналист яз ахьтин мярекатдиз экъечӀнавач. За фагьум-фикир авуна, зун 12 лагьай классда, 12 йис хьайи вахтунда за башламишайди сифте газетриз шиир кхьиз. Алай гуьгъуьниз самбар йисар алатнава, гьич тахьайтӀа газетдихъ галаз, телевидениедихъ галаз, радиодихъ галаз зи алакъа аваз 65 йисал алатнава. Им ки башта са кьадарди тежриба кӀватӀна лагьай гаф я. И тежрибадикай менфят къачун патал за заз фагьумна, чна квал куьтягьдай гьа и кӀвалах, гьа кьиляй-кьиле за гьа кхьена. Бес са амукьдай затӀ кӀандачни, газет, муькуь шей са артух амукьзавай туш кьван. Эхир за башламишна жуван журналистский кӀвалахда, залан за хуьруьн тарихдал машгъул жеда зун. Ахпа кӀватӀна за альбомрикай менфят къачуна. За школада старший пионервожатый кӀвалахдайла, вад альбом туькӀуьрна, зун кӀвалахалай экъечӀдайла гьана турди. Исятда альбомар амазма. Шикиларни гала, кхьинарни гала, вири лазим тир тербиядихъ галаз алакъалу месэлаяр я. Гьабурукай менфят къачуна за сифтегьан ктаб кхьена гъвечӀи хьтин, ктаб лагьана, ктаб лагьана туш, ам ихьтин гъвечӀи хуьруьн тарихдиз талукь яз. Ахпа килигай акур юлдашри лагьана, кӀвалахдикай хабар авайбуру. Яд лагьана, вахъ хъсан тежриба авайди я. Давай са тӀимил кьван артухара жуван ктабдиз къвезвай материалрин кьадар. Зани гьакӀ авуна. За материал кӀватӀиз башламишна, пуд йис хьана материал кӀватӀиз. Залан за хуьруьн тарих кхьида. Хуьруьн тарих кхьида. Заз гзаф таъсирна Вини СтӀалрин юкьван мектебдин муаллим авай Нурмугьамед муаллим лугьуз, ам тарихдин кӀвалахрал машгъул тир. Чун гзаф алакъада авай ксар тир. Зунни гьамни, чна сад-садаз лазим тир месэлайрай хабарарни гудай, лугьундай. Ахпа за кӀватӀна материал пуд йисуз, пуд йисуз кӀватӀай материалдикай заз хьана вижевай ктаб. Ине инал завай ктаб къалурайтӀан жеда, ине и ктаб. Гьа ктаб я, ида гьакӀ лугьузва ингье. Куьр хуьруькай ва адан агьалийрикай лагьана тарихдин очеркар тӀвар алаз. Ина вири хуьруьн тарих ава, хуьруьн жемятдин, гьар са хизандикай ава, гьар са хизандикай. Гьар са хизандикай лагьайла материалар зал агакьарай хизанрикай виридакай гьана талукь тир материалар ава. Гьабурукай чи муаллимриз, гьабурукай чи аялриз, гьабурукай хуьруьнбуруз еке куьмек ава гьа шейиникай. Гьелбетда, гьелбетда. Им ктаб яз гъиле гьана абуру. Сара Ресуни муаллим, и гьар са хуьруьн тарих, гьар са хизандин тарих им чи миллет патал, чи лезгийрин тарих патал еке са, гьикӀ лугьун, са хандакӀда тунвай са къван я. Гила чун мад хквезва куь хизандал, гьелбетда, гадайри, рушари куьмек гузва, къуьн кутазва, чпин пайни кутазва гьа и кӀвалахдик. И кӀвалах авачиртӀа, ви кайваниди куьмек гузва. Эгер ад патай майил авачиз хьайитӀа, вал и кӀвалахар са кӀвалахни алакьдачир. Гьавиляй за фикирзавайвал, куьн бахтлу кас я. Сарижат бахт, заз чиз куьн я, квел ибарат я, вот, хизанда бахт хьун патал вуч авун кӀанда. Исятда гзаф алай вахтунда инсанар, жегьил хизанар чкӀизва. Куьн ингье 60 йисахъ агакьна куь хизан, куь балаярни чпин мягькем бинеяр кьунва, чпин мукар ава. Гьадан сир вуч я, вуч авун кӀанда? Гьадан сир бахтлувал, сада садаз гьуьрмет авун, сада садаз хатур авун, сада сада кефи хун тавун, сада гаф сада тутуьнай шун. Гьидалай бахтлувал авач. Зи аяларни сагъ-саламат я, кьилел иесини сагъ-саламат хьуй, виридан хьуй, виридахъ галаз зини, за зи аялрал, иесидал дамахзавайди я. Гьада зи са кефи хайи туш, я вичин аялринни, я къуни-къуншидинни, я саданни. Гьа чан лугьуз сивяй акъатда, ада са негьакь гаф акъатиз туш сивяй. Зун гьадалди шад я гзаф, зун гьадалди бахтлу я. Чан сагъ, Ресудин муаллим, куь фикирарни гьа и месэлада? И гафарал алава тавуна жедач хьи, башта квайни-квай хъсан фикирар юлдашдиз лагьанва. Гьелбетда, кӀвале нефес къачузвай и гьава кур, и гьавани михьиди хьана кӀанда. Идакни харчивал хьана кӀандач. И харчивал авайди жезвайди я, эгер кӀвале авай инсанар харчибур яз хьайитӀа. Эгер ибур харчи хьайитӀа, эгер ибуру сад-сад кефи кьаз, эгер ибуру, ам зи кӀвалах туш, ам ви кӀвалах я, амма на вучиз вадеди, месела, хуьрек авунач, на вучиз вадеди чай авунач, на вучиз вадеди тӀана кул лянач, ихьтин гафар лугьуз хьана хьайитӀа, зун вуж жеда кӀвале, акӀ хьана кӀанзавач. Зун вун тахьун патал, низ вахт аватӀа, низ мумкинвал аватӀа, кӀвалин лазим тир кӀвалахар гьада тамамарун, кьилиз акъудун, куьмек гун. КӀвалахлай хкведалди бес чуьхъ туна акъваздани къваш, ана атӀанал кьуьн тяна, ам зи кӀвалах туш лагьана. Ва за эцигна чайдан, чай агада, за эцигна атӀанал муькуь маса кӀвалах ийида. Вот ибур, гьа ихьтин кӀвалахар чна уьмуьрдиз кьилиз акъудзавайла, кьиле тухузвайла, сада-садаз гьамишалигна гъилин, кӀвачин, гафунин куьмекар гузвайла, кӀвалин кӀвалахарни вилик физвайди я, и кӀвале санлай къачунмаз гьуьрмет-хатур жезвайди я. Заз жегьил хизанриз, жегьил инсанриз накь лугьуз кӀанзава, куь фикирдай акъудмир, са чӀавузни куьне зун чӀехиди я, зун ихьтинди я, зун акьуллу я, зун къуватлу я лугьумир. Вун вири я. Только гьабур краралди къалурна кӀанда. Краралди къалурна кӀанда, жув кӀанарна кӀанда жуван уьмуьрдин юлдашдиз. Ахпа я куь кӀвале берекатар, куь кӀвале гьуьрмет-хатур жедайди. Гьа вахтунда я кӀвал гьамишалигна мугьманрив ацӀудайди, гьа вахтунда я хизандикай хъсан хуьрени рахадайди. Гьа гьакӀ тахьана хьана хьайитӀа, зун вун хьайитӀа, кӀвалахар пайгар жедач, кӀвалахар хъсан жедач. Гьикьван девлетар хьайитӀани, гьикьван кӀаник машинар хьайитӀани, гьикьван маса абур хьайитӀани, гьуьрмет-хатур авачни, а муькуь шейэр аквазвайди туш. Гьа им язва бахтлувал. Уьмуьрдин юлдашдихъ галаз гьуьрмет-хатур аваз, яргъал йисар яшамиш хьунин лишанрикай сад. Ингье за адаз бахшнавай Чан къари тӀвар алай шиирда лагьанва: Акьул дерин, зигьинни ваз сад Аллагьди ганва къари, хуьре-кӀвале мягькемдини ваз еке гьуьрмет хьанва къари. Якъут я вун нурар гузвай, чӀуру кардиз кӀурар гузвай, хъсанвилиз майдан гузвай, вал аферин гъанва къари. Дамах авун чир хьайи туш, хас лишанар я ваз вун хуш, сагъ хьуй, диде, вун хайи руш, вун зун патал ханва къари. Варцаза туш авун патал, экуь я вун, акваз чин цав, на гьазурай ашни пулав, шуьрбет хьтин хьанва къари. Иридаз вах, вадаз диде, жавабралди кьуна вине, чӀехи ийиз гьар са неве, валай чешне гузва къари. Чухсагъул, Ресудин муаллим, Сарижат вах, чухсагъул куьне. Дугъриданни, куь чешнедалди, куь жуван адалди пример яз къалурна, куь аяларни гьахьтинбур я, гьабуру гьалтай сусарни, езнеярни гьахьтинбур тирди чаз аквазва, вучиз лагьайтӀа абуру са кьадар уьмуьр авуна, чпи аялар, хтуларни хьанва, заз и кӀвалахдал шадвал ийиз кӀанзава, квехъ галаз дуст хьунал, куь хизан чир хьунал зунни шад язва, чи райондин эгьлиярни квез гьуьрметзавай кас я. Къуй куь хизанда генлай къенлай кьулухъни гьуьрмет, берекат, девлет артух хьуй. Лугьудайвал, яргъал уьмуьрар гуй чи балайрикай рикӀ шаддиз. Сагъ хьуй.